Kamu ni kan budak magang. Jangan main HP terus. Dengeri telepon tu. Kalau bedering, angkat eh. Ngomongnyo pelan-pelan eh. Baik-baik eh. Ai, penuh ini. Aduh, nak rapat pulo ini. Apo ini? Halo, selamat pagi. Tolong siapke parkiran mobil di deket genset di depan kantor, eh. Parkiran deket genset depan kantor. Nak disiapke. Woi, mano pacak, Pak? Parkiran ni main mano pacak cup-cupan. Kalau kamu memang pengen parkiran bagus di depan kantor, ya berejo begerak, bangun pagi. Mano pacak nak nyuruh-nyuruh mak ini. Siapo ini? Kau tau dak siapo aku? Ya dak tau lah, Pak. Masih pagi pulo ini lah nak kenal-kenalan dah. Berani-berani nian kau eh samo aku. Kau tau dak, aku ni bos di kantor ini. Ku berentike kau sekarang jugo. Bos. Bapak tau dak aku ni siapo? Dak tau. Idak kenal. Ih, udah. Hampir tebuang.